Welcome to Hornbill TV. Moi Adonai Here. Apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Nagaland Assembly election tu ahi ase. Itia regional parties alag alag laga chehra dikha shuru hoi jaise. Itia regional parties khan hoile bi 4 saal age te tai khan laga chehra na dikhi kena thaka tu itia tai khan laga chehra hoile bi yate Nagaland te alag alag political leaders aro central leaders bi ahi kena tai khan laga manifesto hoile bi tai khan laga agenda opor kotha kuri kena itia Nagaland mohol tu itia election mohol laga tu sob gorom kuri kena jai ase. To moi khan jana nisna itia newly political parties khan hoile bi form kuri kena bi ahi ase aro ekta regional party RJD hoile bi itu saal tai khan itu participate kuri kena Nagaland te contest kuribole jai ase. Itia regional parties hoile bi poila 2018 te bi participate kuri kena ahi ase, kintu tai khan eku iman impact kuribo napari kena itia tak itu saal 2023 te bi tai khan participate kuribole aro koi ase. Moi khan jana nisna 2018 te AAP, JDU aro Lok Jan Shakti Party hoile bi participate kuri kena election kuri kena ahi ase. Hoile bi election kura piche te tai khan laga chehra aro tai khan i laga presence tu aro nahuni kena itia 2023 te tai khan laga chehra aro dikhi pai ase. Itia moi sawal kobole mon thaka tu, hoi, democratic country ase, sob manu political parties hoile bi democratic itu election te hoile bi, election te bi itu participate kuribo paribo, paribole laga ase. Kintu itia election 2023 ahisile, tai khan kotha kura shuru hoi ja laga ekbar dikhi kena ekta sawal hudibole mon tu, election piche te, 2018 piche te tai khan kut jai thakise? Tai khan issue, Nagaland te issue bishi take up kuribole, kobole bishi ase, kintu bishi bhag tai khan laga awaz hoile bi na uthala dikhi pai ase. To itia 2023 te tai khan aro notun entry kuri kena Nagaland Assembly election te bi participate kuribole koi ase. Kinika hobo tai khan laga itu public khan he itu decide kuribo. Public khan itu itia regional parties khan ke itu biswas kuribo paribo na nai? Tai khan ke itia tai khan kotha koa laga, tai khan laga party candidates uthai kena ekta changes hoile bi anibole laga sob party bi itu koi ase. Kintu itu moikhan public khan biswas kuri kena tai khan ke chance dibo paribo na nai, itu he ekta kotha ase. 2018 te JDU hoile bi 13 seats contest kuri na aise, kintu tai khan ekta he jitibo parise. Aam Aadmi Party hoile bi tinta seats te contest kurise, kun bi jitibo para nai. Aro Jan Lok Shakti Party hoile bi duita seats te party contest kurise, kun bi jitibo para nai. Itia RJD aise, RJD khan tu 10 seats te contest kuribo koise. Itu pra bi tai khan manu analysis kura hisab te 32 seats te tai khan contest kuribo para laga tai khan dikhi pai ase koise. To tai khan itia 10 seats tu party contest kuribo koise, kintu public laga biswas tai khan itu lobo paribo na nai, itu ekta ase. Just recently North East Democratic Front laga party hoile bi launch kuri kena itia ahi ase. To tai khan hoile bi contest kuribo koi kena ahi ase. Kintu public khan itu tai khan ke biswas kuri kena achanak 2023 election age, election noha age te itu regional party khan tai khan contest kuribole aha tu public khan, voters khan tai khan ke chance dibo na nai, tai khan ekta candidate hoile bi uthabo paribo na nai, itue ekta kotha ase. Itia BJP aro NDPP he Nagaland te tu tai khan ekta stronghold kuri kena tai khan hoile bi 40 by 20 seats tu alliance kuri kena tai khan loi jabole ase. Congress, NPP aro NPF khan hoile bi, NCP khan hoile bi tai khan major tai khan poila thaka nisna aro tai khan wapas ani kena tai khan laga candidates hoile bi aro uthabole paribo na nai, itu he ekta sawal ase. Itia regional party aha tu ekta public khan nimite bi ekta option ase, ekta bhal ase. Kile mane ekta side phale saise koile public khan nimite bi bhal ase. Kile mane tai khan option thaki kena sobse bhal candidates ke sai kena vote dibo paribo. Hoile bi alag regional parties yate Nagaland te enter kuri kena tai khan itia election age te tai khan laga agenda hoile bi, Naga political issue laga kotha hoile bi, development laga kotha hoile bi, ekta question raise kuri kena present government ke raise kuri kena tai khan itu election jabole koi ase. Public khan tai khan ke biswas kuri kena vote dibo na nai, public khan tai khan ke chance dibo na nai, itu hi ekta kotha ase. Kile mane itya notun regional parties tu, party khan tu age te 2018 piche te election hua piche te ekdum chupchap hoina itya achanak bus dhuri kena yate Nagaland te puncha laga ase. To time ahile janibo, election laga date hoile bi announce kuri kena itya last nomination date hoile bi 7 February te hobole ase. Tickets, party tickets khan hoile bi itya aste aste announce kuri kena jabole ase. Aji karne iman ase, sai thakibi Hornbill TV.